Expresamos nuestro pesar por la tragedia y pérdidas humanas provocadas por las fuertes lluvias que afectaron a nuestro país. Nuestra solidaridad con las familias de las víctimas. Y pedimos a Dios, el Todopoderoso, que proteja a nuestra gente en estos momentos de gran pesar. Ante esta situación, el pueblo dominicano nos debe encontrar trabajando juntos, sin importar banderías políticas. La adversidad nos desafía, pero como en otras ocasiones, una vez más, la República Dominicana sabrá aunar sus fuerzas y salir hacia adelante.